Dikit dong, suapin dong. Malu bang lihat orang. Alah, di mana ada orang malam-malam begini? Ayo dong. Bang mau disuapin? Ayo adi, gua minta suapin im aja. Bebas ntar tangan rokoknya kena gigi abang lagi. Kan gua mangap. Ambek gigi gua copot. Enak ya bang? Nikmatnya luar biasa. Coba Rokaya, kalau dari dulu kita pacaran di tempat sepi begini, biar katanya apa subuh kagak bakalnya ada yang tahu, ya kan? Bang Buluk, Bang Buluk. Mendingan abang jadi kerja dulu deh bang. Rokaya yakin banget deh kalau abang udah dapet kerja, babe mau nerima abang. Ya ampun Rokaya, soal kerjaan kecil, kecil. Yang penting maksud gua sekarang nih, ini kan udah malam. Yang enak kita ngapain nih? Bang, kayaknya tempat ini serem ya bang. Oh, rupanya kau takut. Bang. Ada baiknya kau berbaringlah di pelukanku. Maaf, bang. Nih, abang malu kan kalau ada yang lihat bang. Mana ada orang malam-malam Rokaya. Mukanya bang, kalau abang udah nggak tahan, lamar aja dong bang. Rokaya, aku tahu maksudmu. Memang seharusnya aku melamarmu. Tapi hal ini tentunya kau mengerti apa yang aku maksud dalam hatiku. Bapak lu kan kejem, gue bencinya. Bagaimana gue melamar lu? Sabar aja deh bang. Oke, aku mengerti. Tapi kepeluklah aku. Muka bang.